Ella es Elena. Él es Wolfie. Ella es Sky. Listen as she begs the supervisor to call a relative. You're going to have a lot of happy people. Intentaron robarme a Jimena. Yo por eso decidí venirme para acá, para protegerla. Nosotros viajamos por el río en una balsa. Me sentí ilusionada porque no sabía lo que venía, pero lastimosamente las cosas cambiaron en último momento. Ay, no, papá. Y después para que llegue mi mami lo más pronto posible. No, primero con papá. Primero con papá. Una madre conoce la voz de su hijo riendo, llorando, cantando, y inmediatamente la reconocí que era ella. Sonrisas, sonrientes, sonrisas, big smile. Mamá, te van a grabar. Voltéate, que quieren que vean tu deliciosa comida. Vamos a echar tortillas. ¿Así, mamá? ¿Se hace así? Uh-huh. Ya tenemos ahora una vida nueva por completo. Todo está bien por el momento. Solo estamos esperando. Esperando que avance, que avance el caso. Según tengo entendido, es un proceso un poco largo. Hasta no hablar con el juez no sabría decir lo que viene, lo que. La solución que nos van a dar. No se sabe nada, es incierto ahorita. Pues. Afecta un poco. Number three. Tengo un mes que logré inscribirme en una escuela para aprender inglés y siento yo que voy aprendiendo poco a poco. Excuse me. Excuse me. Is there a laundromat nearby? Laundromat nearby. Nearby. There is a laundromat. 50. Para mí es el primer gran paso para poder estar acá. Ella es Vilma. Ajá, es Vilma. Porque su mamá se llamó Vilma y como su mamá se fue de viaje, entonces me la dijo a mí para que yo la cuidara. Y mi muñeca vino desde China. Acá trae toda la información.
Bueno, yo viajé, pero no tanto como ella. Jimena empezó sus clases tan pronto llegamos aquí. Lloraba los primeros días que no quería ir, que yo la iba a dejar otra vez. Pero poco a poco se ha ido acostumbrando. Ya se adaptó muchísimo a la escuela. At White Elementary y estoy en primer grado. Today is the day. This is the one. Today is the day. We learn and have fun. Today we will grow. Today we will recreate. Today is important. Don't leave it behind.